No, fatelo largo. Aperto lu at. Lo so, Vedo io non vedo i visti, questa è una televisione. Eh vabbè, un attimo. Non voglio vedere lei. Andrei, gira dai cost'ala. Non ti sento. Andrei, girati! È curioso. 6 e 3 al massimo. Quest'anno 14 ci siamo. Quello che una sposa, hanno rotto il piatto. Zero,